Osachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 24 Septemba 2025 pamene tikudikira ameki kuti alengeze zotsatira. Lero ikamati 2 o'clock Bon Kalindo wabwera ndi mawu amenewa. Akhala ndiponso ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC kukuyimirani ya Malawi mopanda mantha kulankhula zobisikazo osasiyapo kanthu mu nyengo imeneyi ya wajantoliro, nyengo imene muwina mutu wake sukuyenda bwino wapenga akuti akayiganizira konvo ijayo ili ndi apolisi magalimoto asairini ili ngwi akuyenda akukwera ndege pafupi akaziganizira zimene zija mutu wache sukuyenda bwino. Nduyu wapenga sakumvesa kuti kodi 2 miliyoni chakuti muthalikayo wayipezera pande. Iye ujazoona mmene amachukira muja kukapeza 700 chakuti zonse zija sakumvesa iyaye. Ndiye akuyesesa kupita kumakhoti kupanga izi kuauza anyamata kuti azikhapa anthu, kuauza iyayi ine sindikumvesa zimene zizisiyidwe zisaululidwe, kulibe kulankhula za zisankho lero, asauluse za zisankho. Mutu wache sukuyenda bwino wajantoliro. Palibe munthu amene anadwalapo asanaone ma danger warning sign. Zonse zimene zakhala zikuchitika mbuyomu vuto ndirakusamva, vuto ndirosaona patali, but the writing was on the wall. Kuchokera pakanthawi, kuvuta kwa forex, kuvuta kwa mvula, kuvuta kwa chakudya, kuvuta kwa china chilichonse muno m'Malawi, pakana saizi yopita kuntchewu kukaulusa nkhunda ija ya white, anzake nkhunda zawo ndikuuluka, iye yake ndikugwera pasi ndikufera pompo, imeja ndisoka, mizimu ndiyokwiya. Izi zaonekeratu kunena kuti akulu wa zinthu zisizi kuwayendera bwino, alibe chisomo. Usogoleri wina uliwonse umafuna chisomo, umafuna grace, anthu azikukonda. Kutukwanidwa akamayenda mu msewu, zimene zija zinali zizindikiro za danger warning sign, kunena kuti anthu sakukufuna. Koma kukakamira mmene anakakamira Farao, Mulungu akumuuza kunena kuti ana anga uwabwezere ku Kenani. Iye uja kumapanga makani, anamuonesera mikwingirima yosiyanasiyana, kuphatikizapo njala, kuphatikizapo ananchidwe, kunyumbatu ku State House yakumeneko. Zinthu zaja akamaja kumakhalamo magazi, koma iye osamva. Lero wajantoliro akuona zomwezo, amung'amba nazo zibagira zokwana 2 miliyoni chakuti zibagira. Iye wangoyesesa kuponya zibagira 700, koma adakapanga be makani. Akulu osazayipwekesa konvo ijayo, konvo ija anthu amamva kukoma. Akuti akaganizira ndalama zochoka kwa azungu, ndalama zochokera kwa amwenye, ndalama zochokera ku parliament, ma 60 billion zija akagawa zija mafifite maliyeriye kunali kusanzika. Abale sitinambi tamuonapo president ugawa ndalama ngati Chakwera. Inenu ndalela kuti ndalamazi muzazirira ndalamazi. Mulungu ali ndi njira zache zimene amakhaulisa anthu oyipa pasipo mpano. Kutero kuandali ambiri akudandaula koopsa akhaula mene akulirira mene uyu wajantoliroyi. Ena akuziganizira ndalama zawo kuti koma abale ndalama zija ndikanakhala kuti ndinagulira ana anga zakudya, ndinagulira ana anga zovala, kamene ndinamanga kanyumba pena pache, ine sindili pabwino. Koma ndalama munafupa anthu okusapotani. Kuteko mukati mukawaona anthu aja akabwera m'misonkhano muja akamanena kuti iwe Chakwera boma ndilo mweri zitizita, iwe kumakuti koma ndi akundiuza zonatu. Ena no ma presidential candidate okuti koma makulozani ni ndani kaya
mukuzirira ndalama zanu ena kumapeza distinction itu ya zero, distinction ya zero, ena kumapeza ma 1 mavoti tu amene. Koma timuthokoze uyu Bandawe fana uyu wa Bandawe tu apangisa tu anthu ena manyazi tu. Munthu wokuti sakudziwika pa political scene, koma nditu apeza mavoti ambiri nditu Bandawe. Izi zitipase phunziro onena kuti si onse amene amakuimbira m'manja ndiye kuti amakukonda. Izi andale muphunzire. Nzani uyu wajantoliro iyi vuto lake ndilama advisors, vuto lake ndila anthu kunama, anthu amakunamiza kumakuuza kunena kuti koma bwana inuyo bwana Chakwera, bwana Malawi akukukondani kwambiri. Ati ndi atu waberedwa ati ndichipozi meze tikukugwira khozi ndikukuipana nikono nende kumango kumenya pampuno bu limene akumpaundira tukucheri Chakwera tukubira izisiku amwene kuchokera kunsanje pakana kuchitimba ngota pakana kuchinji ndipo anthu ndandoyipa kwambiri inuyo. Inu munthu wakulakwira ndichali lipo pita mtalika Mulungu akuyendere mapaderadera. Ukammenyezako chochi titu pitala koma pitala. Wajantoliro kwe tele alumakozala gamwe wajantoliro koma ndikumva kukoma kopya. Ndikuthokoze linu Achumba, ndikuthokoze iwe umachedwa JB, ndikuthokoze Mtangiwa, ndikuthokoze Nzanga ndikuthokoze iwe Nzanga amene tonse tutagwira anyamata magwira ntchito, tagwira ntchito yoyayimirira Amalawi. Ndipo ngati anthu sazathokoza kukuthokoza nino anyamata JB kuchokera ku America wagwira ntchito yotamandika kwambiri. Pastor Shumba magwira ntchito yotamandika kwambiri. Lighton Mangochi magwira ntchito yotamandika kwambiri. Masauko Banda magwira ntchito yotamandika kwambiri. Anzathu auje ni ochokera ku tichiteso dedicate anzathu uyu Ben Longwe anagwira ntchito yotamandika kwambiri. Iwo ayimirira Amalawi, kuwauza Amalawi chilungamo. Tinene chilungamo apapa inu anyamata ma activist genuine tu magwira ntchito achina Ntanyiwa, achina Wabakiri Muluzi, zimene zikuchitika zikuona wajantolirozi chifukwa chokuti mwasegula Amalawi m'maso. Izi mupitirize, osatengeka ndiza boma kuayimirira Amalawi mopanda mantha, osakhala ndikususuka ndi ndalama za anthu tu ajatu ndalama za wajantoliro kumamunamiza kuti bwana kuchokera kusanje pakana kuchitipa anthu akukufunani kwambiri. Lero ndimulirira kwambiri wa polisi, ndimulirira wame, komanso ndimulirira ujama chedwa wogwira ntchito kumeke kunena kuti ngakhale Annabel Ontali Manja ndikunena tu inu ndi director of communication kumeke, ngakhale kuti mukugwira ntchito anthu akukuchemererani kuti mukuyendesa bwino chisankho, koma muziwe kuti maziphunzisi onse amene anagwira ntchito makleriki, PO, ndani ame apolisi kuchokera ena nthawi jana ambirazi ku registration ya zisankho kuzafika verification ya zisankho kuzafika pangana lero mene zisankho zachitikamo anthu ambiri sanalandire ndalama zawo. Kodi kumafunsa kuti kodi mmene mmakonza programu ya chisankho munali musanapange budget, ndalama zinalipo kale munazichita allocate, waye mukuzuza anthu ame kumapezeka ali paliwondi paja alibe mafuta kumagona mmitengo kumasakasaka zakudya kaye amene munachita haya la kuti anyamule katundu wanu anthu kumafika kumagona mu galimoto osapasa ma allowance yawo. Apolisi ndiye paja mmaona ngati ndi agalundi kale
apolisiwo aipa kana lero ndito ani ndalama yache imene mukuwazuzira anthuyo 80,000 160 kuwazuza anthu. Tikanakupemphani inu tuameki pamene anthu akuchemerera kumanena kuti akoma Anabel Ntalimanja osazampwekesa. Anabel Ntalimanja ndi jajidi ndipo ma advisors a Anabel Ntalimanja kumene muliko mumve kukoma kuti mwamuchita advise zimayi amalankhula mofasa bwino muoneka kuti ataiwe amawerenga baibulo wagwira ntchito yabwino kwambiri kumayamikira munthu akachita zabwino. Koma kuti tinene chilungamo anthu amene mwalemba ntchito kumeki azunzika kwambiri. Mwina ndi chifukwa chake ena amapanga madiru kumafuna kumagwera mudamu kuziponyera padamu kuti angofa atalandira pressure kuchokera kwa wajantoliro kuti azimwenjezera mavoti. Izi mwina zimapangisa kunena zimapangisa ndi nkhani ya ndalama. Choncho inu a director of communication asangwani mwafulira anzanga aine chonde sesani mukambirani kumene koko ndi anzanu onse kumeneko kunena kuti apaseni anthu ndalama zawo. Amuna achita ena hayara kumathirira ujeni mafuta ochepa ma 15,000 20,000 kumuthirira munthu mulole. Anthu azunzika nacho ndi chisankho ichichi wajantoliro ndalama zonse atazitenga ndi anzache kumaona ngati anthu akamuvotera munthu ndi woopsa kwambiri. So ndikuwalirira anthu amene wawa apolisi maziphunzisi makleriki madata cleric PO onse amene ochokera Eastern Region ochokera Southern Region Central Region kwa wajantoliro amene amaona ngati ziko ndila amache pakana ku Northern Region anthu sanalandire ndalama zawo. Pangani chofunikiracho kuti mwapase anthu ndalama zawo at least nawo azimva bwino. Komanso ndimuliriranso kawiri uja wa ku DRC wame amene anapita ku DRC kunena kuti Che Valentino pangani manyazi muzikhalani manyazi pena pache apaseni anthu ndalama zawo. Anthu ena anaduka mikono ena anaduka miyendo ena anabwera kudwala kumeneko koma ndalama zawo pakana lero. Kodi mukufuna mukapasira ali mbokosi munthu wa makondo atu akamazidya ndalama zache ali pa bedi kapena ali adakalibe moyo ndikumazidya ndalama zache monga mmene akupangira anthu a pension. Ndipo boma limene likubweralo lizaonesese kuti tikuunikirani kukubwera koma anthu a pension muzathandizire pension yawo. Monga awa akudandaula a partners for hope. Partners for hope awa ana amalandira ndalama zawo kuchokera ku Global Fund. Anthu amene aja akuzunzika akuzunzika aku partners onse amene anali under Global Fund akuzunzika akapita kuti akatenge ndalama zawo kuodi mucho akupeza ndalama ziyakulibe. Akupatena ziko anazijako ndalama zo madiru anapanga madiru anadya ndalama wabera anthu ndalama zawo. Ndizombesa chisoni andi pakufunika kuti anthu onse akupatenazi amene anajera anthu ndalama zawo anapanga madiru kuzera ku ndalama za Global Fund amene wawo akuyenera aunikidwe kwambiri muboma likubweralo. Izizi ndizombesa chisoni. Corruption yakula kwambiri kuno ku Malawi. Sizi kuyenda bwino sizi kuyenda bwino. Choncho inu amene mwamuzungulira wajantoliro muzikhala naye very close chifukwa akhoza kuziombera akhoza kuzimangirira akaiganizira convoy akaiganizira gamoto ya Lexus akaiganizira mabouncers akaganizira milandu imene ndi maministers ake achita kumabesa ndalama kupushale apaso mwabesa ndalama zina ku Germany izina suma zibesa so kuja kumacheda ku pharmacy kumajaga chirojo we tuliri wajantoliro likalindo kadizi mwana wupya kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa. Yani
Lazarus Chakwera. It's similar to the previous elections that we've heard where MCP Inaima Bayoka. The only time that maybe we can say MCP won more than 30% alliance. But now that Toss alliance was disintegrated because some promises were not fulfilled. The goodwill of Malawi, the goodwill went because of unfulfilled promises. Timachoka tupanzera wa fuelo kukavota, and that was not good optics. Politically, it wasn't a good. 2 weeks before elections, there is no fuel. We are talking of forex shortages. So really, it was a tough. Tumalize kulima kuti dzulotu mai mtalimanja nakamba kuti elections come, elections go. Kuma Malawi remains and we had ndi Malawi mmodzi yekha tipene ati mutetedze. Zikufunika kuti kunjako ndithu anthu adekhe komanso ma results akapanga bata ndiponso dzulo lija tinanena kuti amene amayambisa bata nthawi ngati inoyi ndatsogoleri makamaka anthu amene anapikisana nawo. Mmene zachitikira kuti a president opuma Abakiri Muluzi ana apapa mmene zilili for the sake of Malawi, for the sake of peace, concede defeat. Achakwera for his own sake or his own political party, but for the sake we are, tokhala munthu wina wa DPP wina wa MCP koma ife I tell you kuti kuli anthu oti ndimachita kudziwa zoti uyu same mother same father, wina ndi wa DPP, wina ndi wa MCP, wina ndi wa UTM. So imagine if this country burns down just because of affiliations. Am I going to kill my own sister? You understand? So atsogoleri amayenera ngati Achakwera, this was his moment to show his statesmanship. Going to court, yes, it's his constitutional right, but he should have risen above party interest, individual interest, and focus on the bigger picture being the Malawi. Because this is not the end of his political life. There's 2030. Step aside, go back, regroup, and come back stronger. Who knows? DPP was out of the government for 5 years. We yes. Are now talking of Peter Mutharika coming back. All right? So they, like Mai Mtalimanja said, zisanko zimabwera zimata. Malawi nde sama. If how the leaders handle these issues, zimene zozo zitu. Mene mutundi mene tukutsekera balo lino madzulo ano kuno ku Tale Center ndithu asangwani mafrira mneneri wa bungwe la Malawi Electoral Commission ndi amene apereka uthenga kuti lero ndithu commission sikubwera ndi any update pathuko loko inutu